tahu, Sutan. Bukan mangareh dah. Ah, kontak, ah. Ndak ado doh. Biasa ni, lo, woi, dah lah, kalau masuk ko, baca ko, ah. Hei. Manga? Hei. Ndak ado mangareh. Dah, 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 dah. Macam ni lah, lai. Apo masalah dah? Ndak ado masalah awak jo dah, dah. Ndak ado dah nak nemu bagi pitih di sekolah lah dah. Hah? Iyo, pitih awak ndak ado masalah tingga dah. Itu nan awak bawa ka Pakanbaru lai. Memang ang cek ang. Apo ni? Manjarak ang. Manjarak ang. Manjarak ang, manjarak ang. Baliak, baliak. Itulah. Baa mangecek udah dah. Hah? Tibo tingga pitih ka pakan lai dah. Pantek kan bisa, barang mintak kan bisa kurang tu anjiang. Basindak siang mah. Ado urang lo mah. Yo, urang samo urang wak je. Awak datang lah den, lah den. Awak datang lah den. Turun lah, ang. Kalau bagak ang, turun ang. Jan macam cari ang ka den. Ang patah-patah je mah. Eh, pantek amak ang. Ang patah-patah je ngecek. Kalau tu dia. Astagfirullahaladzim, dah. Pantek, pitih baliak ka den. Bara kanggi dah. Dah, ado deh. Payah ngecek je dah, dah. Kau tigo tek tingga dah. 10.000 nya. Tambah 10 lai. Yo, ado tulak ansua lai dah. Mintak 50, ado 20 lai ya. Kita tak basindak siang tu. Eh, dah. Mintak tulak ansua tu, tu mangko dah. Bajang? Kau ado mintak tulak ansua tu mangko ko dah mah. Iyo, mangicik ang elok, nak basindak siang tu. Lamo lai di Riau tu malah dah, dah. Mambo sindak dia, karajo dah, dah, dah. Ha. Kalau nak tanyo, tanyo supir-supir dalam tu, ah. Rempiang lebih lah. Ai. Tahu, ah. Ah, pokok urang pangkalan tu, tanyo Izet ya. Aku ni Izet boleh dah. Ah, mudah lapor tanyo Izet ya, Pak. Polisi tahu sekali mah. Malapor urang mah, Izet mah je. Masalah namo ni paling banyak nan tahu. Yo, tanyo lah, kuda cek. Berarti awak tiok masuak merokok tadi. Bukan tiok masuak. Kalau urang taragak minum. Berarti kalau tiap hari taragak minum tu bara tu? Sopo ang tu yo mintak. Alai. Sementara supir lain kan banyak dah. Rato mintak, tanyo inyo. Rato mintak. Ha. Eh, dah. Dia mintak je lah model tu. Aku omek yang tu pangkalan tu, tanyo inyo, 20 lagi dia, Pak. Eh, dah. Berapa kali dah mintak 50 tadi? Itu nak talok dah, Pak, dah. Dia kicai lah, ndak ado 50 ya. Bah, ndak tanang dah. Ka polsek balo lah. Hai. Kok ndak main awak baduo. Apo, Bang? Hah? Ndak ado guna. Ndak ado urang mangaduang tu. Cayo lah, kalau jadi nak main, Bang, ndak ado urang mangaduang lah tu. Dah, Bang, bukan masalah nak manggaduah tu dah. Sportif lah, Bang, lah. Sportif tu, Bang, Bang. Sportif tu, ya. Ha. Ah, sportif lah, Bang. Dah, dah, sportif tu, Bang, dah. Bukan masalah itu lah. Yang namonyo masalah duo, duo je lah, Bang. Mabuk, cek, sakak je. Dah, Bang, dak ado salah tu. Hobi dia nak. Bang, dak ado salah tu, Bang. Ah, jawab tadi, cek, Bang. Dah. Hah? Kalau dah, Bang, kan mancari jalan eloknyo dah. Ya. Kami mintak 20, aku pitih 20. Ya. Ah, jawab tadi, cek, Bang. Hah? Dak, dah mintak 20 kan. Dak, ah, jawab tadi, cek, Bang. Bang. Kali ko dia nak pakai tu, ko ada ko yo. Pembersihan kuku ko mah. Eh, dah, dah. Eh, dah. Ada je, apo lah? Main aja lah. Dah ado, Bang, dah nio lah pado itu dah. Awak cari elok-elok sajo. Serius? Dia nan patik dia nan anjiang. Pijak nak lah ko. Ko agiah 20 dah. Kareh lah magiah pantek. Ah, salah juo, Bang, leh. Kok jahek nah, kalau elok kan disuruah sobok lah, ngam. Bodoh lah daripado cician lah, nah, jo. Ah, suruah urang usuk, tu urang usuk, ah. Hah. Kalau bodoh lah, elok lah. Dia tanyo ka urang. Oi. Ah, terekam dong lai.